Chuti bagenzi muteramanya n'imbonesha kure y'igihugu turabaramukije. Kwigenekerezo rya kabiri Rusama, umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ari nawe arongoye ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika ari kumwe n'umutambukanyi wiwe Angeline Ndayishimiye yarafashe urugendo agana mu gihugu ca Gabon aho yari yitavye ubutumire bwa mugenzi we w'ico gihugu Brice Clotaire Oligwingema yarasanganwe urubanza rwo kugurura icese ingoro y'amakoraniro yitiriwe wahoze arongoye ico gihugu Omar Bongo Ondimba hamwe no gutanguza inama mpuzamakungu y'iri brevire yo kuraba ibijanye n'imbono nshasha mu vy'iterambere eka mbere no guhimbaza isabukuru y'umwaka umwe urangiye. Brice Clotaire Oligwingema umukuru w'igihugu ca Gabon aramutswa uburongozi bw'ico gihugu. Sangwa ikaze. Urugendo rwashikanye umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ari kumwe n'umutambukanyi wiwe Angeline Ndayishimiye mu gihugu ca Gabon yarutanguye ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya kabiri Rusama aho yafata indege ku kibuga mpuzamakungu Ndadaye rwo kwitaba ubutumire bwa mugenzi we w'ico gihugu ca Gabon aho ico gihugu cari kiramutse cinjira icese ingoro y'amakoraniro yitiriwe uwahoze arongoye ico gihugu Omar Bongo Ondimba yitanze cyane ngo ico gihugu kironka amahoro eka mbere n'umushinge udasanzwe mu iterambere ry'ico gihugu. Aho ku kibuga c'indege yakiriwe n'umukuru w'igihugu ca Gabon Brice Clotaire Oligwingema ari kumwe nawe nyene n'umutambukanyi wiwe acamucisha mu kibanza cagenewe gushikiramwe abashitsi aho nyene ku kibuga c'indege Leon Deville aho baharukiye bongera baranahaganirira gato. Muri uwo mwanya nyene abatambukanyi be bakuru b'ibihugu bompi nabo nyene bariko baraganira muri ico kibanza. Bavuye aho ku kibuga c'indege umukuru w'igihugu c'u Burundi n'uw'igihugu ca Gabon baciye berekeza hari isinzi ry'abanyegabo n'abarundi benshi cane bari baje gusanganira umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba n'umukuru w'igihugu arongoye ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika. Abari baje kumwakira barerekanye igishika cinshi n'akanyamuneza kenshi ko kubona umukuru w'igihugu c'u Burundi aho batambye bongera baranavyina nk'ikimenyetso c'igishika cinshi bari bamufitiye.
w'igihugu ca Gabon yaciye aherekeza mugenzi we w'igihugu c'u Burundi amushikana hari ingoro yashikiyemwo isanzwe ari imwe mu ngoro zagenewe abakuru b'ibihugu bagendeye igihugu ca Gabon. Umunsi wa kabiri w'ubwo rugendo wabaye umunsi waranzwe n'ibirori nyezina vyo kwakira abakuru b'ibihugu, abasanzwe baserukira amareta yabo n'abandi bashitsi bari bitavye ibirori byo kugura icesi iyo ngoro y'amakoraniro yubatswe mu kibanza ciswe Cité de la Démocratie mu rurimi rw'igifaransa, aho mbere iyo ngoro bayitiriye uwahoze arongoye ico gihugu Omar Bongo Ndimba kubera ubutwari yerekanye mu iterambere ry'ico gihugu no kuronsa ituze abanyegabo, ibifatwa nk'umushinge ukomeye mu iterambere ry'ico gihugu. Abakuru b'ibihugu bitavye ivyo birori bakiranwa rero umugigwa wo kwakira abanyecubahiro, aho twohera nko ku mukuru w'igihugu ca Gabon, umutambukanyi wiwe chef d'escadron Franck Djemi, commandant l'ensemble des troupes, à vos ordres d'excellence, Monsieur le Président de la République. umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe Okay. Repos. Bien dormi? Oui, je vais faire au moins 2 mètres. Ça va? abakuru b'ibihugu vya Ghana, Sierra Leone, igihugu ca Republika Centrafrique, Congo Brazzaville, izinga rya Sao Tome et Principe, hamwe n'abandi baserukiye amareta yabo. Ivyo birori vyo kwinjira iyo ngoro vyaranzwe kandi na defile ndende y'inzego z'umutekano nizo kwivuna abansi z'ico gihugu ca Gabon. Police nationale, sécurité pénitentiaire, le corps paramilitaire de la société de la démocratie.
épouse Ngonju. hacakurikira gushimira bitanze kurusha abandi mu iterambere ry'ico gihugu. Chef de l'État, chef du gouvernement, chef suprême des forces de défense et de sécurité, grand maître des ordres nationaux, je vous élève à la dignité de Grand Croix dans l'ordre national du mérite gabonais, avec mes félicitations. Rero haciye hakurikira umugirwanyezina wo gutabura igitambara nk'ikimenyetso co kugurura icesi ingoro y'amakoraniro y'igihugu ca Gabon ifise mbere n'ikibanza kizoberamwe amanama mpuzamakungu kizokwakira abantu bashika ku 3,000. Abakuru b'ibihugu bari bateye iteka ivyo birori baciye baja gutera ibiti nk'ikimenyetso ntazibagirwa c'uko bagendeye ico gihugu gisanzwe kinafise ubutunzi budasanzwe buva mu giti. Ivyo birori vyo kwinjira iyo ngoro rero vyabaye ibidasanzwe ku banyegabo, aho umukuru w'igihugu ca Gabon yafashe ijambo ashimira abanyecubahiro bari bitavye ivyo birori, uhereye ku mukuru w'igihugu c'u Burundi n'umutambukanyi wiwe hamwe n'abandi bakuru b'ibihugu n'abari baserukiye amareta yabo muri ivyo birori. Ivyo birori rero byahuriranye kandi no guhimbaza isabukuru y'umwaka umwe urangiye Secrétaire Olivingwema arongoye igihugu ca Gabon aramutse uburongozi bw'ico gihugu. Umukuru w'igihugu ca Gabon mu ijambo ryiwe yashikirije yanagiriye ko yugurura icesi n'amamuzamakungu y'iri Breville yarabijanye n'imbono nshasha mu vy'iterambere, gutyo ngo umugabane wa Afrika nawo werekane uruhara rudasanzwe mu vy'iterambere no gutunza iby'isi. C'est dans cette conviction profonde et avec une grande fierté que je déclare officiellement inauguré le palais des congrès Omar Bongo Ondimba de la cité de la Gabon. Ku munsi w'Imana nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi yarahaye umubonano Julius Maade Bio, umukuru w'igihugu ca Sierra Leone, aho baganiriye ku migenderanire hagati y'u Burundi na Sierra Leone. Urwo rugendo rero rwabaye urugendo rwo gukomeza imigenderanire hagati y'u Burundi n'ayandi makungu. Umunsi ugira gatatu nukuvuga igenekerezo rya 4 Rusama, umukuru w'igihugu c'u Burundi ari kumwe n'umutambukanyi wiwe yaraganutse ava mu gihugu ca Gabon, aho mu gutaha yaherekejwe kandi n'umukuru w'igihugu ca Gabon isaha 1 z'agatondo mu masaha y'iri Breville, nukuvuga igihe cy'isaha 2 mu masaha y'Igitega mu Burundi. Gutyo afata indege agaruka mu gihugu c'u Burundi. Ashitse rero ku kibuga c'indege mpuzamakungu Ndadaye ari kumwe n'umutambukanyi wiwe yakiriwe n'abategetsi batandukanye ba leta y'u Burundi. Ibyavuye muri urwo rugendo
tubishikirizwa n'icegera c'umuvugizi w'umukuru w'igihugu Sebastien Ntahongendera. Nyene cyubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi aherekejwe n'umutambukanyi wiwe ahejeje gushika ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye avuye hariya mu gihugu ca Gabon aho yari yitavye ubutumire bushingiye ku bintu bibiri bikomeye. Ubwa mbere kwari guhimbaza umwaka uheze mugenzi we wa Gabon nyene cyubahiro Brice Clotaire Oligi Ngema afashe ubutegetsi biciye mu matora. Ubwa kabiri kwari ukwinjira inyubakwa ihambaye cyane y'amakoraniro yitiriwe Omar Bongo Ondinga, ikaba yubatswe ahitwa Cité de la Démocratie mu muji wa Libreville. Agishika ku kibuga c'indege umukuru w'igihugu cacu be n'umutambukanyi wiwe bakiriwe n'icubahiro gikomeye, bakigwa n'umukuru w'igihugu ca Gabon nawe nyene ari kumwe n'umutambukanyi wiwe, eka mbere baca barabaherekeza gushika aho babakiririye. Murumva yuko ari iteka ridasanzwe. Mu biringo bikuru vyaranze ibikorwa nyamukuru vyari vyajanye nyene cyubura mu gihugu cacu c'u Burundi mu gihugu ca Gabon, harimwo cacura igitambara, ikimenyetso cerekana yuko inyubakwa yinjiwe bwegu. Hakaba kandi rero n'ijambo ryavuzwe na nyene cyubahiro umukuru w'igihugu ca Gabon, ijambo rikomeye cyane. Muri iryo jambo akaba yashimikiye cyane ku bintu bibiri. Ubwa mbere ibijanye no kwirimbura ku kiringo yaramaze c'umwaka ku butegetsi, ikiringo c'umwaka bivuye ko ariho yarahira nk'umukuru w'igihugu bwegu yatowe biciye mu matora. Bwa kabiri yashimikiye kuri iyo nyubakwa nyene, inyubakwa yatwaye umwaka umwe n'amezi 6. Mwumva yuko ari inyubakwa yubatswe mu mwanya muto cyane, ariko ikaba ari inyubakwa izotangarirwa n'amakungu, inyubakwa mbere biboneka yuko izoba iratiro. Ikindi kiringo nyamukuru twovuga ko caranze ivyo birori nukuja gutera ibiti. Abari bitavye ivyo birori bose abakuru b'ibihugu n'amareta eka n'abandi banyacubahiro bagiwe imbere n'umukuru w'igihugu ca Gabon, baragiye gutera ibiti vyerekana ishaka bafise bari hamwe ryo kugwanya cane ibintu vyonona isi, vyerekana ishaka abatwara ibihugu bafise y'ukubungabunga ibidukikije. Aho rero bariko nyene baraterera ibiti. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi wewe yabaye rurangiranwa ku majambo yahavugiye, amajambo akomeye cyane kubazi kumva neza insiguro y'amajambo, kuko yabwiye abo bari kumwe ati naho rero muhejeje gutera umwe igiti, umwaka uheze umwe wese azogaruke ngaha nyene aze ramutsa iki giti yateye kugira ngo acereke ko agikunda, ataje ko kiramutsa hoho kizoca canka gukura. Abumva neza amajambo barumva yuko ari amajambo akomeye cyane. Abazi neza ingene nyene cyubahiro Evariste Ndayishimiye akunda ibidukikije kandi ari umuhizi mu vyo kugwanya inzara, irango barumva yuko iryo jambo ryari jambo rikomeye cyane. Abari ngaho bose bakomeye amashi. Hambavu rero y'ivyari bimujanye mu rugendo nyamukuru, nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yarabonanye n'abandi banyacubahiro bahuriye ngaho, harimwo n'abakuru b'ibihugu. Yarabonanye n'umukuru w'igihugu ca Sierra Leone nyene cyubahiro Julius Maada Bio. Nkuko muvyumva rero ugo rugendo rwabaye urugendo rusubiye kandi kwagura imbibe z'u Burundi mu bijanye no gufashanya n'amakungu mu bijanye n'imigenderanire. Ni n'urugendo kandi umuntu yofata nk'icigwa, icigwa kivuga yuko iyo abantu bagiye hamwe bashobora gushika kure, iyo Afrika yiyunze ishobora gushika kure. Muribuka yuko igihugu ca Gabon cari cafatiwe mbere ibihano n'amashira hamwe arimwo n'ubumwe bwa Afrika, inyuma yaho muri ico gihugu habereye gutembagaza ubutegetsi. Ariko inyuma yaho bigiriye mu buryo, inyuma yaho
ico gihugu kigarutse mu nzira ya demokrasi inyuma yaho abene igihugu baho bumvikaniye murabona yuko mu kiringo gitoya cyane bashoboye kugira ibintu amakungu ashobora gutamarirwa iyo nyubakwa ni nyubakwa itari bwigere iboneka uko ingana nuko isa muri ico gihugu akaba rero nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Gabon yavuze ati nimba dushobora kubaka inyubaka nkiyi mu mezi 18 none nko mu myaka 7 hoho twoba tumaze kubaka ibingana iki. Chuti bagenzi mwari muteramanye n'imbonesha kure y'igihugu aha ni ikiganiro caranze urugendo rw'umukuru w'igihugu c'u Burundi mu gihugu ca Gabon kirangiriye naho ubutaha.